Televidente un felis anochi y bon bini na e news di Energia TV. Un felis anochi tambe na tur esnan cu ta siguiente nos a traves Energia TV, Canal 73 di Telbo, Voz di Boneiru 94.7 FM, Curaçao Canal 109 di Flow, Aruba Canal 55 di Setar, Sint Maarten 222 di WTN TV y nos pagina di Facebook. Ami ta Joe Café y ta un placer inmenso pa presenta e nieuws di awe nochi. Laga nos pasa mesora pa nos titularnan. Na Boneiru, M 21 kier claridad riba fondo primintí for di Den Haag. Gunter Seraus lo instala 15 kilometer di pipa pa suministro di awa pa Wilka NV na Santa Clara. Olimpiada pa grandinan 2025 ta dediká na Alexander Trinidad. Na Merka, Trump ta firma un proklamashon ku ta prohibí biahe for di 12 pais. Konseho Elektoral a proponé elekshon na Hulanda pa 29 di òktober. Esaki tabata nos titularnan i nos ta bai un break i djis nos ta bèk ku mas informe. Ora bo komprometé na konservá nos medio ambiente, bo ta inspirá un generashon nobo di kunukero. Ora bo sostené agrikultura lokal, bo ta sostené nos sektor di hospitalidat. Ora bo sostené nos kunukeronan lokal, bo ta promové un estilo di bida saludabel. Pero mas importante ku tur kos, ora bo sostené agrikultura lokal, bo ta sostené henter komunidat. Enia. Ki ta hasi nos e eksperto? Kada hap! I ounke ta imposibel pa sa kuantu hap a keda tumá den historia di KFC, kada un ta konta, paso nos sekreto ta pasa di un boka pa otro. I nos sa ku e promé hap nunka lo ta e último. Kentucky Chicken Sandwich ku su galiña mesklá tres bia ku mansa di pan, mayonès di kalidat superior, augurk den su pan suave i dushi kayente. Nos ekspertisio den un sandwich. Kentucky Chicken Sandwich. Oh sis, bo ta druk bezig hey. I see you, ta mi biyechi mi ta scan pa wak si m'a gana. Ata mi ta den! Gaña! Kuantu sis? 60 florin karibense! Ay no sis, bo ta kere tantu bochincha asina ei pa 60 florin so? Hm, bo ta hari no, bo sa kuantu kobo bo hasi ku 60 florin? 60 florin, 750 florin, mi haña 30 florin mes mi ta keda kontentu. Ganá ta ganá te den portishon arai. Anto 6 di mei 2025 korona ke premio di un miyon florin karibense. Bo sa kiko ei ta? Abo ta den. Mi ta den. Ami ta den. Bo debe sali tòg anto, Lushi. Amstel. Semper ku nos. Televidente danki pa ta bek ku nos i laga nos sigui mesora p'e notisianan di Boneiru. Frakshon M 21 a dirigí un karta formal na Kolegio Ehekutivo pidiendo klaridat riba fondo ku Sekretario di Estado a anunsiá durante su bishita resiente. E partido ta eksigí un deskripshon di motibunan pa kual e fondonan no a wòrdu presupuestá i kiko ta stroba nan ehekutashon. Loke ku mi a. toka den e karta ku mi a kaba manda djaluna último pa Kolegio Ehekutivo ta e echo ku mi ta pidiendo mas klaridat riba fondonan di e Entidat Públiko Boneiru ku tin disponibel òf ku no tin disponibel, ku tin ku yega ainda òf ku a wòrdu presupuestá, ku a wòrdu usá òf no a wòrdu usá ainda i ku ta den reserva si òf no. Dikon mi a skirbi e karta aki? Pasobra ku eifonan, eifo mi ke mende ku den pueblo, tin hopi konsternashon over di stankamentu di proyektonan, stankamentu di trabounan, falta di sèn pa ehekutá sierto proyektonan. Hopi ondernemersnan ta bisa ku nan no tin trabou pa motibu di falta di sèn. Anto nos a kaba haña bishita di Staatssecretaris Szabó. N'e momentonan ki ex staatssecretaris, pasobra manera nos sa gobierno a kai na Hulanda e no tin e funcion mas, pero e tabata ta aki siman pasa den e funcion di staatssecretaris di relacionnan di Reino. Anto den un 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 charla of un un speech cu señor Szabó a dirigi su mes na e pueblo di Boneiru via di media, el a bisa claramente cu For di Hulanda nan a pone hopi sèn disponibel pa Boneiru pa sierto proyektonan i ehekushon di proyektonan grandi. Riba e charla ei Kolegio Ehekutivo a hasi un un a manda un reakshon bisando eigenlijk ku e sènnan a wòrdu en bèrdat primintí òf a wòrdu bisá ku lo a risibí e sènnan pero ku aparentemente e parti atministrativo lo no tabata kompletá. Rason pa kua ku no por a atendé ku e sènan aki. Pues, ami a keda ku un pregunta ku entretanto ta wòrdu bisá ku tin miyones i miyones di di sèn riba kuenta di banko di OLB. Ami ke sa e ora i si a haña un promesa di Hulanda ku ta bai manda tantu sèn, si entretanto nos no por hasi uso aki na Boneiru di e sènnan ku tin den reserva òf na banko, wardando e parti atministrativo wòrdu atendé na Hulanda ku nan ta manda e sènnan ei bèk. Pues, despensa pa ami ta hopi hopi importante pa Kolegio Ehekutivo por aklará na nos henter e asuntu di sènnan aki, kiko nos a haña, kuantu nos a haña, Unda nan ta poni, unda ta aloká nan i n'e momentunan aki kiko tabata tin òf kiko tin riba e kuentanan aktual di gobièrnu pa nos sa presis kiko tin. Alabes mi ta puntrando nan tambe kua ta e proyektonan ku n'e momentunan aki ta ta eigenlik ta birando víktima di e parti simikuele atministrativo ku no a wòrdu konkluí ainda dor di Hulanda. Kua ta e proyektonan ku eigentlik a keda stanká e ora ei den e kaso aki? I di e otro parti ku ta bisa ku tur kos na Boneiru ta stanká, ami lo ke sa di nan tambe kua ta e proyektonan. Laga Kolegio Ehekutivo duna nos di konosé kua ta tur e proyektonan ku n'e momentunan aki ta stanká, pa nos haña mas klaridat i pa eifó tambe konfushon por wòrdu aklará. M 21 ta lansa preokupashon tambe riba informashon ku indiká ku hopi fondo públiko no ta wòrdu usá, miéntras ku proyektonan di desaroyo ta keda stanká. Den un lista di preguntanan mandá na Kolegio Ehekutivo, M 21 ta buska klaridat riba montante di onderbesteding, saldonan, fondonan di reserva general i e impakto di retraso atministrativo for di Den Haag. Ora nos papia di onderbesteding esaki ta nifiká ku tabatin sèn, anto no a usa tur e sèn ku tabatin disponibel pa wòrdu usá. Esei nos ta yama onderbesteding. Pues bo tin ku imaginá bo nan a duna bo shen dòler pa bo usa, anto bo a usa 20 so, a sobra 80, anto e 80 no a wòrdu usá, pero tin kos ku por a wòrdu hasí. Dus e pregunta ta e ora ei, Kon bin nos tin onderbesteding riba e diferente postnan kaminda ku esaki ta aparesé? Anto tin tantísimo proyekto ku mester wòrdu ehekutá. E pregunta kardinal aki a sali pasobra ku ta wòrdu bisá ku riba e kuenta di banko nos tin kasi shen miyon poni. Den reserva tambe tin shen piko miyon. Anto e ora ei si nos pone tur eseinan serka otro nos ta papiando di dos shen piko miyon. Anto ora ku bo tin tantísimo sèn sinei sea na banko òf den reserva, algemene reserves, mi ta puntra mi mes, kon por ta posibel e ora ku nos tin onderbesteding? Kon por ta posibel ku si tin sèn no a usa e sèn? Mester buska pa sa e ora ei ku hopi urgensia kiko ta e motibunan pakiko no a usa e sèn, kiko ta e rasonnan pakiko kamindanan ku ta tin sèn disponibel pa usa, esaki no a wòrdu usá, anto ku awor aki ta resultá ku e sènnan ta ei riba banko, e sènnan ta riba den algemene reserves òf riba den sierto otro reservanan, pero e proyektonan no a wòrdu ehekutá. Presensia t'ei. Pues ta un un situashon un tiki raro ku tambe mi ta pidi Kolegio Ehekutivo pa duna nos un un esplikashon amplio di esaki pa nos por komprondé ta dikon. Anto vooral tambe lo mi ke pa mi pa Kolegio Ehekutivo splika mi i splika pueblo tambe afó kiko ta bai hasi awor tambe pa por atendé e parti aki, sea pa nos hal in loke ku a keda pará sin wòrdu usá Of pa nos wak ta kon ta bai hasi pasobra ora ki ta seis luna sobra nos den aña aki ku nos tin ku hal in loke ka keda retrasá anto ya esaki ta atendé ora e presupuesto di binti 25 pero esunnan di aña pasá ei kiko ta bai pasa ku tur e sèn ei ku tin na unda nan ta kaminda ku nan ta ei ki nan ta keda na e pòstnan ei anto kon nos ta atendé e proyektonan ku mester a wòrdu atendé ku no a wòrdu atendé Anto p'e rason ei nos ta sinta awor aki ku un onderbesteding hopi haltu. Apesar ku lei ta kla ku inmigrante ku sinku aña konsekutivo di estadia legal por pidi un pèrmit permanente, Servisio di Imigrashon ta sigui eksigí ku aplikantenan mester tin seis pèrmit di un aña. Fundashon Union di Imigrante Boneriano a ripará ku IND Ta interpretá e regla manera sinku aña ta nifiká mas ku sinku aña. Un interprashon ku e fundashon ta konsiderá anti-imigrante i ilegal. Tin ku splika ku lei ta bisa ku un imigrante ku tin sinku aña sin buraku, dus konsekutivo, sin ningun sin ningun dia ku bo no ta tin un permit, dus sinku aña bo por haña un permit permanente. Antes no ta tin un problema. Un hende ku ta den su di sinku permit di un aña ta pidiel prome ku e ta kaduká, anto gobièrnu ta dunel, lanos bisa un luna despues ku e di sinku a kaduká, anto e ora ei no ta tin problema, no tin e permanente. Pero awor aki pa un motivo o otro nos no sa komprondé, nan a bisa no, Sinku aña, e ora ei bo tin ku pidi un di seis permit di aña, di un aña, anto e ora ei bo por pidi bo permit di tempu indefinido. Dus eigenlijk sinku aña ta bira manera sinku aña mas algu, pero sinku aña ta sinku aña. Anto e di seis permit ta kosta sèn, bo tin ku hasi gastu, bo tin ku buska den e papel Anto dus e ta un kos ku ta molestiá e imigrante masha hopi. Anto e no ta nesesario pasobra lei no ta preskribí esei. Tin un simpel solushon, mi ta suponé ku gobièrnu liadei ta kere ku pero si bo ta pidi bo permit ban bisa dos luna promé ku e sinku aña kaduká, e ora bo no tin sinku aña ainda, bo tin kuater aña ku dies luna. Esei ta korekto, pero lei tambe ta bisa ku E sinku aña mester ta kumplí sea dia ku bo ta entregá bo petishon òf riba e dia ku gobièrnu ta duna bo bo permit. Pues si ami ta entreg'é dos luna òf tres luna òf kuater luna delantá, ainda mi no tin e sinku aña. Pero gobièrnu por wak mi mi petishon, anto ora e ta mira oke e ta kumpli ku tur kos, e no tin problema ku polis, blablabla whatever, Anto e ora ei nan por duna e su permit, anto e ora ei nan ta pone e fecha presis despues di e sinku aña. Pues si e permit a kaba dia diesinku, nan ta bisa e siguiente permit ta kuminsá dia dieseis. Anto antes nan ta hasi asina ei. Awor mi no sa kiko a drenta den den IND pa nan no ke hasi el mas asina. Nos a papia ku nan over di dje dia binti di februari. Pero nan no a kontestá, nan a kontestá nos un biaha, nos a pidi ei kon ta baga kuné, nan a bisa sí, nan a papia ku Hulanda, anto nan no a haña kontesta di Hulanda. Televidentenan, nos ta bai tuma un break i djis nos ta bek ku mas informe di Boneiru. Nos ta vibrante, ekspresivo, kaluroso i diverso. Huntu nos a konkistá i awor ta ekspandé den horizonte nobo. Nos ta ofresé bo mas di e mihó. Bankomátiko Plus mas avansá ku aseptashon mas amplio, protekshon di kompra i siguridat amplio pa kompra online, ora bo ta biaha òf ta den paraiso. Eksperensiá mas ku Maduro en Curiels Bank Bankomátiko Plus. You won't admit you love me And so you only tell me Perhaps, perhaps, perhaps If you can make your mind up We'll never get started And I don't wanna wind up Departed, broken hearted Ora bo komprometé na konservá nos medio ambiente, bo ta inspirá un generashon nobo di kunukero. Ora bo sostené agrikultura lokal, bo ta sostené nos sektor di hospitalidat. Ora bo sostené nos kunukeronan lokal, bo ta promové un estilo di bida saludabel. Pero mas importante ku tur kos, ora bo sostené agrikultura lokal, bo ta sostené henter komunidat. Enia. Kada salta djaluna, nuebor di anochi, Safe Space ku Xenia, un podcast dediká na tene kombersashon real, sin filtro i mas importante, safe. Kada salta djaluna pa nuebor di anochi, Safe Space ku Xenia. Y televidente, danki pa ta bek cu nos. Nos ta sigui rapidamente cu e noticianan di Boneiru. Empresario Gunther Serous di Wilka NV. mes lo tuma iniciativa pa instala un conexion di pipa di 1.5 kilometer pa por ricibi awa di web na su planta industrial na Santa Clara. E proyecto ta fundamental pa operacion di e planta. Djeshete aña kaba gobièrnu a primintí mi ku nan ta bai pone awa yenanan i den djeshete añanan aki mi a traha hopi duru wak kon mi mes por hasi el'e. Nos tur ku ta yenanan na Santa Clara a hasi el'e kon ku trùk. Nos a hiba awa tur dia pa nos mes ku nos por traha. Pero komo ku e fábrikanan ta birando grandi dia pa dia, aña pa aña, nos ya, mi a disidí di bai kuminsá informá pa mi mes pone mi awa na Santa Clara. I awor aki mi ta kla, mi a kumpra mi mes pipa di un punto sinku kilometer pa pone na Santa Clara i mi a papia ku un di e diputadonan, e diputado a bisa mi ku nan ta bai okey pa nan duna e permit pa koba e kanal pa pone e pipa i mi ta kere den menos ku dos luna nos ta kla i pa nos ponele. Esaki ta pa bo proyekto so òf tur hendenan ku ta den área di Santa Clara por benefisiá for dje pipa aki? Mi ta hib'é spesífikamente pa Wilka NV, pa mi mes kompania i pa tur e kunukeronan ku ta pasa banda di e pipa, pa di mi parti nan ta haña kon grátis seka nos, nan por sluit nan riba e pipa. Indebon ta organisá di dos edishon di Olimpiada pa grandinan, dia dieskuater di yüni 2025. E evento aki ta dediká spesífikamente pa nos grandinan ku meta pa stimulá un estilo di bida aktivo i salú i pa duna nan oportunidat pa move, praktiká deporte i pasa un dia di alegria huntu. Kòrda ku Indebon ta pará pa tur edat. Nos a kuminsá te chikitu, hóbennan, Te ku nos grandinan. Nos tin un grupo di Indebon hopi aktivo ku ta pasa tur siman serka grandinan hasi movishon. Anto aña pasá nos a bin ku e e idea atrobe pa ban reorganisá Olimpiada pa grandinan i ku tabata un éksito. E aña di atrobe nos lo bai organis'é. Anto e programa lo ta parti mainta e e busnan lo pasa buska tur e gruponan den nan bario. Nos lo bin Sporthal. Na Sporthal nos lo organisa un desfile bai paden pa señor Chandy sende e kara ke antorche pa sende e kandela. Despues nos lo hiba palabra na e e presentenan ku ta in de bond, Fundashon Wega Number, e deputadonan, anto nos lo bai kuminsá ku un breakfast tambe pa hende grandinan, pasobra in de bond ta kompleto, nos a trata tur hende nèchi. Anto despues di e breakfast nos ta kuminsá ku e weganan. Anto e weganan, tur e gruponan ta bin ku diferente tur e gruponan tin hopi partisipante pero no riba e weganan dies persona ku e edat di sesenta plus ta subi e vèlt pa partisipá na e weganan. Si durante di e dia segun e weganan bai si nan ke kambia nan lo nan por kambia pa ku e otro e otro koleganan den e grupo. Indobon a anunsiá ku edishon di 2025 su Olimpiada pa grandinan ta dediká na Alexander Trinidad. Nos gran amigu kaminda e Olimpiada di Grandi ta wòrdu dediká e aña aki ku lo bai ta na Alexander, mihó konosí komo Chandy Trinidad. Tur aña nos ta bin ta hasiele i dedik'é na un persona, e aña aki sigur e meneer aki meresé i su dushi bario di Tera Kòrá. Meneer mes ta di Antriol, pero biba di Tera Kòrá, no? E bishita e grupo. Ah, e ta bishita e grupo i ta rekordá. Ah, no, ke mende, ke mende, hopi mi ta bai, hopi mi ta komprendé bon. Manera bula pur, bula purá. Anteriol, anteriol ta bai bira un tiki yalurs aki. No mi sey yalurs. No, pero no nada. Boneiru nos a keda, di Boneiru. Nos a keda Boneriano Street. Nos a keda Boneriano Street. Dus nos a representá tur bario i Meneer Alexander ta bai representá Tera Kòrá i nos a dedik'é e aña aki na djele. Un bes ke ta hiba palabra, pero promé mi ta duna palabra Nuno pa e splika un tiki di e dia. Sigur? Danki di mi parti tambe. So. Fundashon Wega di Number Boneiru ta hasi apelashon na tur suidadano ku ta gusta purba nan suerte kumprando number pa no reakshoná riba un aviso na spañó ku ta sali Riba página di Facebook, den kua ta garantisá ku bo ta gana number. Wega di number ta un wega di suerte, kaminda kasualidat ta determiná ku un hungadó ta gana premio. No ta eksistí un manera táktiko pa gana number. Suerte ta hunga un ròl dominante. Ni Fundashon Wega di Number Boneiru, ni e hungadó òf kualkier otro instansha no tin influensia riba resultado di un sorteo. P'esei no por garantisá bo ku bo ta gana. Komprobante di pago ku number ganadó di un dia anterior riba dje ku un estafadó ta usa riba su página di Facebook òf ta manda via app no ta prosedente di Fundashon Wega di Number Boneiru. Na momentu ku e estafadó ta na altura di resultado di e sorteo, e ta traha un bòn falsu usando logo di Fundashon Wega di Number Boneiru. Pa bo ta den wega, bo mester tin bo komprobante di pago promé ku e sorteo. No ta eksistí un instansia legal di loteria ku ta duna bo un bòn despues di sorteo, anto pa kasualidat ku premio riba dje. Nunka un instansia legal di loteria no ta pidi pa depositá suma di sèn grandi riba su kuenta di banko promé ku e paga sèn di premio. Un instansia legal di loteria ta depositá e sèn di premio riba kuenta di kliente i ta paga tur gastu di banko. Fundashon Wega di Number Boneiru ta atvertí tur su klientenan i henter komunidat di Boneiru ku ke purba nan suerte kumprando number pa no reakshoná riba e tipo di avisonan aki ku ta sali riba página di Facebook. Televidentenan, laga nos tuma un break, no bai un kaminda. Djis nos ta bai ku mas informe. E internet di mas rápido i mas barata di Boneiru. Internet rápido te 500 MB pa solamente 98,95. Sí, asina mes. Internet rápido pa solamente 98 dòler ku 95 sènt. Leading by speed. Telbo. La Zulia arriba, cintura sola, con tu botella grande, cerveza Zulia, no te canses ahora, que esto solo empieza, con tu botella grande, cerveza Zulia, la Zulia arriba, cintura sola, con tu botella grande, cerveza Zulia, no te canses ahora, que esto solo empieza, cerveza Zulia. Ban bebe Frost awo, ban dal un Frost bon friu. Ban bebe Frost awo, ban dal un Frost bon friu. Kumpra di bo na bo snack òf minimarket preferí. Frost, 10 kaloria i apenas 2 gram di suku. Pa grandi i e chikitinnan. Dushi! Refreskante i ku vitamina. Ku hopi sabor di fruta. Esei ta Frost. Kumpra produktonan online ta super fásil ku eZone. Klik Bestel by Gold i provechá di deskuentonan riba Amazon. Download e app di eZone i gana bo rewards. Bo no tin credit card? Hasi uso dje servisio di Easy Shopper i paga na Boneiru mes. Pa mas informashon, yama òf bishitá www.getezone.com. eZone makes it easy. eZone makes it easy. Ami ta Ruby Pouchet, Miss Universe Bonaire 2024 i bo ta mirando ETV. T'aki tin bon energia! Dia 4 di yüni 2025, presidente di Merka Donald Trump a firma un proklamashon nobo ku ta pone restrikshonnan di biahe pa siudadanonan di algun pais basá riba motibunan di seguridat nashonal. The recent terror attack in Boulder, Colorado has underscored the extreme dangers posed to our country by the entry of foreign nationals who are not properly vetted, as well as those who come here as temporary visitors and overstay their visas. We don't want them. In the 21st century, we've seen one terror attack after another carried out by foreign visa overstayers from dangerous places all over the world. And thanks to Biden's open door policies, today there are millions and millions of these illegals who should not be in our country.